ngasi Manipuri wari leikolna puduna lakchariba wari macha asi yamna top toppa nungairaba wari macha amani. Wari macha asigi mamingna Katraj Ghat ki wangmada laubirasi Manipuri wari macha Katraj Ghat ki wangmada. Nong lepa laitana churi khara kungna chutharakpagi mawong ama tawri. Punagi nongju sidi thazaba iya yade. Atiyasi ihang hangi harabasu khanghaudana jam jam hek chui. Nongna imam hek mamlabasu khanghaudana hek paithoki. Matam asi yamna thengle. Mahatma Gandhi Road Main Street haina khangnaba lambi sigi wangbada leiriba lambel singsi mi kaya chatnade. Adugi su mathakta nongnaga lepa leitana chure. Pung asisu numidangi pung 12 makhai tasinkre. Riksha natraga bus phangbagi asa tauruba kanade. Soroki maingalsu imamam sinbagum tawi aigi wakhalnara. Chaura chauraba khongnang bot pambi pareng sana masa mareng phandoktuna lepli. Akoibadusu angakpa phangna chi. Khongna chatpa haurasira. Pukningsi kiba haibadi yade. Adubu khalai. Kanagumba amatang khongbu oirabadi phana nungaini se. Lambi asibudi aina chatmanduna chimpha puraba lambi ni. Khongnang makhongda thuptuna leina leina hakchangsi chotsilakpana chottaba saruk nanganda ngaisilakle. Atopa thupam amatang thibadi kamdawi. Chatna chatna bas ngaipham ama yaurakle. Bas pudi laoi adubu nong se khara patharakpa yengdaba yade. Athengba ahingsida unagi wawa lauba makhol nungsitna hu hu humba amadi nungna ji ji chutharakpagi makhol mayamsi punsillaga onthokpa makhol ama thokhalle. Pakhangi pukning nungonbagi matangsu ningsinglaktaba natte. Saireng adu ningsinglai aiga chanajaba tinaba nupi ama khakna ibani. Phudrit phuna nong chure sukna mamlaba ahingsida tumba yadre nangbu yengbada aigi mitpham anisina. Panglap laptana mi ama lakpagum tawina. Masu aigumna khongna chatkanba ama oibatai. Nong takhraba athengba ahingsida mana thorakliba mapham asidi Samsan Ghatni asiba mayamgi phumpham mangni. Parsi crematorium haina su khangnai. Adubu nipa asibu kari tawba changluribano. Hainaba amalai nungsinaba nupi kayana sikhrabada nipa kayana ahing athengbada yengba chatli. Maramdi Parsi singdi siraga mai thade phumsu phumjinde. Jibagi kananaba tawgadabani haiduna asiba hakchang adu hiphallaga thammi aduga langja kwakna settuna chahalli. Nipa asi yamna naksilakle. Mayang yamna kangni. Masamdu nongna pumchot chotuna inap napsille. Mahaksu bas ngaiphamdu tamna changsilakle. Nongna punglup lup laba hakchangni. Ngakpagi mathakta amuk hena ngakre. Mahak aiga matam amada luna tinaramba marup amani. Purushwattam Kulkarni. Chahi kharagi mamangda aigi loina dunata leirambani. Magi mayumdu aigi iyumgumna leirambani. Adubu tanja ama chanadabadagi adum lapthoknakibani. Ithanta leiramba athengba ahingsida marup asi unabada pukningsi khara lumbagum tawi. Adubu wahang ama ani aigi kokta laklami. Madudi mahakna laklibasi kadaidagino. Kaidawbagi mahak Parsi crematorium mongphamduda changlubano mathang mathang. Hey Kulkarni nang kadaidagino. Yam tapna khumai. Nang unaba laklibani. Aina hangi nang ai sida lay haiba
करम हाइना खंगलिबनो नत्ते नंगबु कदाइदगिनो माना खुमलई ओइनिंगबा मफमदगी ओइसनु अइना पामबदी नंग उनबदुनी ngasi phangle loire Kulkarni sibu ngawre bazatla ai yamna chingnare hik hik chingduna mahak kappa horakle haire ai loire ai mangle nang tanadi ai bu khangmani nangon tadadi ai gi wari se phongdo ke khanba kuiramani phongdok na ba hotna ki hanna mafam matam chadabana adumak ngam khidre aina haiki nang aigida lakpadi kaidawi mana khumlei ai samasdagi yamna labna tamna leiraba mi amani nangi nanakta lakpa yade masi hanaga manade adubu mana chatkadawriba sibu kadaidano madu khanduna aina hangi nang yum halagadaba natra hairei aidi yumda handaba kuire aigi lanai ki yum leijare haujik ai awa ana leitana santi de leiba phangi aina hangi kadaidano kari lamdano khumlei katrach ghat ki wangmada magi manakta khara naksilaga aina hanglammi Kulkarni nang kari tawrobage ngai hak tuminna leiruraga mana hairei Olympia shikre athengba ahing khudingi mana mangi thongalda ngairami aduga aikhoi ani nungtigi unai aigi sibu mangkadi natte ko ghari yenge pung 12 tare magi wari se mamai makok amata samnadaba dawna tawi aina hangi Olympia shikre haba oh onthokna masak phajabada natana mabuk yamna phabi magun leibi parsi nupini Kulkarni ga yamna nungsi najabini aikhoi class amada taminarambini ningsing lei makhoi ani punna leiminaba matamda aina haiki kayarak Olympia I shall spend money from my pocket and dance on the day of your marriage party mana khumki I shall dance with you and you only adubu hanaga manadaba mahaki matausida karam haina shikibano kayam kuire hangba ngamdre aina khanki matungda hangnanaba khudong chaba lawrage ngasigidi mayumda thinbiramlage aina hairami Kulkarni to shikhrabadi shikre nangsu aisu matam chuppada hingduna leigadabadi nattidana magi masadu paige tawrubada mana haire aigi isada pairakano madu hairam laga kungna churiba nongju marakta prap prap chatpa hokhirami aina laurami athengba ahingduda hey Kulkarni ngai khon hey aina lawba adu thawoidana nong marak aduda aigi mityengi wangmada mahak mangkhirami aina khanba horakhi thuna chattuna mapada paw asi habirabadi kamdawi magisi normal mande nongsu chotke makhai chotcharasan masina arubani madu khanduna nong marak aduda thuna Kulkarni gi mayum adu yaurami thong thilami hanna ngai hak leiraga thong hangdori Kulkarni gi mapane aibu ubuda ngaktuna yingai aina thuna sor chaning chamang samnadana pungmuki mamangda thokhiba thodok adu tamlami aina masisu hairami madudi magidu normal mande aduna thuna chattuna mabu lawrunaba tawba phai mapa aduna aina tamliba paw asida thoidokna thawoiba utte aibu chokri amada phamalli aigi achotpadu napthoknaba towel ama pirei churup ama puthokduna chamkhatlaga sangna chingba haurammi amasung table aduda ngaraga laimaida yengduna ngai hak leiraba matungda mapa aduna haiba horai
नोंमा कुलकर्णीना नुपी मचा अदुगा लुहोंगनिंगबगी वाफम हौदोरक्लम्मी। अइना समाजगे येंगदुना मदु याबा ngamloi हाइना हाइखि। महाक याम पेंदना युम थादोक्तुना चटखिबनी। खरा लैरगा ताखि नुपी मचा अदु मथंता सिजखरे। इचानुपादु युमदा हलखिद्रा हाइना खनखि अदुबु महाक हलखिद्रे। अदुदगी महाकपु थीबा हौखि। कुलकर्णीगी मपा अदु खनाव फुनगतलक्ले। वा हाइदोक्पा ngamdre। ममाय अदु ngansilakle। मचिनबान अनिदु थक थक निकलक्ले। माना मखुट अमना आइगी नंगंदा पोप पोप फूरगा अतोपा मखुट अदुना ममाय खुमजिंदुना कपलक्ले। नोंयाय मतुंगसिदा उन वायमुक चिकलबा नोंसु लेपखरे। मतम असिदा उरुबा थेंगनरुबा पुमनमक अंगकपगी मथक्ता अंगकपा ngakta ओइखरे। नुंसा सोर सांगना अनिरक्तंग होंदोक्लगा अहल अदुना हाइरई। कुइना थीबा फंगद्रबा मतुंगदा नोंगना फुदित फूना चूबा अहिंग अमदा कात्रज घाट की वांगमदा फंगखि अइगी इचागी थवाई याउद्रबा हक्चांग अदो। मतांग असिदा मणिपुरी वारी लैकोलना पुजरक्पा वारी मचा कात्रज घाट की वांगमदा लोसिंजरी। पुमनमकपु अमुक्का हन्ना खुरुमजरी।